بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Сийлахьчу АллахӀ Дала боху вайга Къуръан чохь, Шега дерза боху АллахӀ Дала, Шен цӀаршах теша а теша, Шен цӀаршца Шега деха а деха, боху АллахӀ Дала. Иштта кхетам хила безаш бусалба стаг. Сийлахьчу АллахӀ Дала: «ولله الأسماء الحسنى», аьлла хаам бина. Боккъала а шуна хоийла, АллахӀе бен кхоччуш йолуш, хаза а йолуш, цӀераш яц шуна, боху АллахӀ Дала. АллахӀе бен хуьлуш дац шуна иза. Мел йолу цӀе хаза а йолуш, кхочуш а йолуш, шен маьӀна долуш, АллахӀе бен хуьлуш яц шуна цӀераш, боху АллахӀ Дала. Цул тӀаьхьа хӀун дан деза? АллахӀа хаам бо-кх: «فادعوه بها». АллахӀе дерзайша цу хаза цӀерашца, боху АллахӀ Дала. Шега дерзайша цу хаза цӀерашца. ТӀаккха цул тӀаьхьа хӀун боху АллахӀ Дала? «وذروا الذين يلحدون في أسمائه». ТӀаккха цхьа нах хуьлахьа оцу цӀерашах ца тешаш, я оцу цӀерашца керстанал деш, АллахӀе цӀерашца, я АллахӀа сифаташца керстанал деш нах хуьлахьа, Ӏадбитайша уьш, боху АллахӀ Дала. «وذروا الذين يلحدون في أسمائه». Ӏадбитайша Делан цӀерашах тешаш боцуш болу нах, боху. Кхузахьа вайн билгалдолург хӀун ду? И гур хьалха АллахӀе бен кхочуш йолуша, шайн хаза маьӀна долуша, мел йолу цӀе ша тайпа маьӀна долуш бухахьа, АллахӀе бен хуьлуш яц и цӀераш. Цхьаъ иза ду. ШолгӀа, АллахӀе дерза дезаш ду вай. «فادعوه بها». АллахӀе дерза дезаш ду вай, тӀаккха и АллахӀе дерза дезаш ду цу цӀерашца. То есть АллахӀе доьху ахь цунна хаза цӀерашца. Муха доьху ахь? Масалан, я АллахӀ, гечдеш верг хьо, гечде суна олу ахь. Къинхетам беш верг хьо, къинхетам бе соьх. Ризкъ луш верг хьо, ризкъ ло суна. И АллахӀе цӀе юй, масалан, ахь доьхуш долу хӀуманах йоьзна йолу цӀе хьахош доӀа доккху ахь, масалан, АллахӀе доьхучу хенахь. И цунаха Делан цӀерашца доӀа дар олу цунах. АллахӀе хьесталаша, АллахӀе хьесталаша, АллахӀе доьху ахьа цунна хаза цӀерашца. ТӀаккха АллахӀ Дала бохуш долу хӀуманца жоп делла хуьлу хьо. АллахӀ Дала бохуш долу хӀуманна жоп делла хуьлу. АллахӀ Дала деха шега ма бохий, и дехар а бусалбачарна тӀехь ду, ваджиб ду иза. Делан цӀерашца АллахӀе деха дезаш ду вай. ТӀаккха кхечуьнга деха йиш йолуш дац, хӀунда аьлча АллахӀ Дала боху, шега бен ма деха. Шега бен ма деха. Ша сорт, са шорта цӀераш ю шуна, боху АллахӀ Дала. Са шорта сифаташ ду шуна, АллахӀ Дала. ТӀаккха и муьлхха адаман оьшур дара-кх аьлла долу хӀума кхочушдан йиш йолуш АллахӀ ву, ницкъ болуш АллахӀ ву. Цунаха, масалан, ризкъ луш верг АллахӀ ву, адам кхуллуш верг АллахӀ ву, адам ден деш верг АллахӀ, адам дуьйш верг АллахӀ ву, синош дӀаоьцуш верг АллахӀ ву. ТӀаккха я Ӏаламаш кхуллуш верг АллахӀ ву, я Ӏаламаш лелош верг АллахӀ ву. ТӀаккха къинхетам беш верг АллахӀ ву, гечдеш верг АллахӀ ву, Ӏазап деш верг АллахӀ ву. ТӀаккха цунаха вайн оьшург хӀун ду, вай АллахӀе дерза деза-кх. АллахӀ воцчу кхечуьнга деха йиш йолуш дац вай. АллахӀ вита а витина, хьо къинхетам беха йиш йолуш вац хьо, я орца деха йиш йолуш вац хьо, я гӀо деха йиш йолуш вац хьо, я ризкъ деха йиш йолуш вац хьо, я доьзал беха йиш йолуш вац хьо, АллахӀ Ӏадда витина. И мел дерг луш верг АллахӀ ву, цхьаъ ву. Цундела АллахӀ Дала шега дерза боху вайга. Шега дерза, шега бен дерза а ма дерза боху АллахӀ Дала. Иза вайга беш АллахӀ Дала кхайкхам бу Къуръан чохь. Цул тӀаьхьа: «وذروا الذين يلحدون في أسمائه». И доӀа, Делан цӀерашца доӀа вай ма-аллара, доӀангахь хьехо йиш ю Делан цӀераш. ТӀаккха зикар дечу хенахь хьехо йиш ю Делан цӀераш. Масалан, سبحان الله العظيم، سبحان الله العزيز، سبحان الله وبحمده. АллахӀе цӀераш хьехоша, سبوح قدوس رب الملائكة والروح олу-кх ахь, масалан. ТӀаккха иза АллахӀ Дала, Делан цӀераш хьехош, Делан сифаташ хьехош, АллахӀ хьахо-кх ахь. Доьхуш вац хьо, АллахӀ хьахош ву, зикар деш ву. Иштта а хьахо йиш йолуш ю Делан цӀераш. Шина тайпана элира-кх вай. ДоӀа дечу хенахь, зикар дечу хенахь Делан цӀераш хьахош ю АллахӀ Дала амар ма-дарра. Цундела зикар дар а вайн тӀехь ду, ваджиб ду, АллахӀ хьехор вайн тӀехь ду, цуьнан цӀерашца. Иштта АллахӀе вай хьесталучу хенахь а Деле дерзар вайн тӀехь ду. Цуьнан цӀерашца. «وذروا الذين يلحدون في أسمائه». И цул тӀаьхьа боху АллахӀ Дала. «يلحدون» аьлла дош далийна АллахӀ Дала кхузахь. «يلحدون» боху, илхьада боху Ӏарбу маттахьа ца тешар ду. Ца тешар. Цхьана хӀуманах дӀакъестар, генавалар эр ду-кх вай. ТӀаккха лахьда олуш долу дош цунах хьадаьлла ду. ТӀаккха мулхьид мила ву? Цхьанна хӀуманах ца тешаш верг ву мулхьид. То То есть атеист олий цунах гӀазкхийн маттахь. Делах ца тешаш волчунаха, Делах ца тешаш волчунаха мулхьид олу Ӏарбу маттахь. Цунах АллахӀ Дала изза маьӀанца дош лелийна Къуръан чохь, кху аят чохь. «يلحدون» аьлла. И Делан цӀерашах ца тешаш болу нах Ӏадбиталахь, церан маьӀанашах ца тешаш болу нах Ӏадбиталахь аьлла. И тӀаккха цо оцу Делан цӀарах ца тешар муха гучудала йиш йолуш ду иза? Масийтта тайпана хила йиш йолуш ду вайна ма хаара. Иза уггар хьалха, масалан, Делан цӀерашах ца тешар бохург ду, и Делан цӀераш юй кхечунна дӀаялар, масалан, Делан цӀераш кхечунна дӀаялар, Делан цӀераш кхечунах таръяр, масалан, Делан халкъ дуй, Дала кхоьллина долу халкъах Делан цӀераш таръяр, я, масалан, Делан халкъ цу Делах тардар, и ша мел дерг а цу аят юкъа догӀуш ду. Вай ма хаари, АллахӀ цхьанна хӀуманах тера вац, я цунах цхьа хӀума тера дац. Ткъа цунаха вай я цунах цхьа хӀума тардан йиш йолуш дац вай. ТӀаккха цхьаъ иза ю, шолгӀа ерг, и, масалан, АллахӀан цӀераш инкарло яр ду. Хьалхара дерг АллахӀан цӀераш кхечунах таръяр ду элира-кх вай. Иза а мегаш дац, я АллахӀан цӀерашна инкарло ян мегаш дац. Инкарло ян мегаш дац, цо хьааьлла долу хӀума, цо хабар дина долу хӀума, цо цуьнгара мукъарло йина къобалдан дезаш ду шен дешца а, маьӀанца а. Дешца а, маьӀанца а. АллахӀ Дала ша стигалахь ву боху, АллахӀ вай стигалахь ву олий сацам бо. АллахӀ Дала шен куьгаш ду боху, АллахӀ Дала куьгаш ду олий сацадо вай. ТӀаккха АллахӀ Дала ша гуш ву боху, хезаш ву боху, шен бӀаьргаш ду боху, АллахӀ Дала аьлла долу хӀума сацош ду вай, АллахӀ Дала шен юьхь ю боху. ТӀаккха и вай сацош дерг АллахӀ Дала хаам бинарг ду. Хаам бина боцург вай сацош дац АллахӀан. ТӀаккха я доцург тӀекхуллуш дац вай цунна. И Ӏарбу маттахь хьа ма кхеттари, и хьа ма кхеттари цуьнан маьӀна къобалдеш ду вай. МаьӀнах ца кхета ала йиш яц вай, я вайн цуьнан маьӀнаш довза йиш яц ала йиш яц вай. АллахӀ Дала Ӏарбу маттахь Делан элчано шархьа а деш, Делан элчано билгал а деш, хьадеана долу Делан сифаташ къобалдан дезаш ду вай. Цунна инкарло ян бакъо яц вай. Юкъера барам бу-кх вай лело безаш. Я иза цхьаннах тарван йиш яц вай, я цо хьааьлла долу шех лаьцна долу хӀуманашах инкарло ян йиш яц вай. Цул тӀаьхьа тӀаьхьара дерг, Ӏеламнаха хӀун аьлла, цунна йоцу цӀераш кхилла йиш яц вай. Придумывать еш дуй, масалан, цхьа йоцуш йолу цӀераш АллахӀан тӀекхиллар дуй, тӀеязъяр дуй. Масалан, Дала шен аьлла йоцуш йолу цӀе цунна тӀеалар, иза а мегаш дац. Иза а хьарам ду. Цунаха Дала цундела и нах Ӏадбита боху. Делан цӀерашца керстанал деш болу нах, Делан сифаташца а, цуьнан цӀерашца а керстанал деш болу нах Ӏадбита аьлла вайга кхайкхам бина сийлахь волчу АллахӀ Дала. Цунаха иштта кхетам хила безаш бу бусулба стеган. Бусулба стеган кхетам хила безаш бу АллахӀан цӀераш ду, и АллахӀан цӀераш Тирмизи чохь деана долу хьадисехь вайна хьаеана, и Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, АллахӀан 99 цӀе ю, и АллахӀан и 99 цӀарца хьахавойла аш, уьш Ӏама а йойла аш, уьш хьаха а йойла аш аьлла, иза динчунна ялсаманица бекхам хир бу аьлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Цунаха АллахӀ Дала хаам бина шен цӀерашца шега кхайкхам бе, шега бен кхайкхам бан а ма бе, шега бен деха а ма деха, шега доьхучхьана шен цӀерашца деха а деха аьлла АллахӀ Дала вайга хаам бина. И Ӏеламнаха олу, и доӀа дечу хенахьа, хӀинца АллахӀе хьесталучу хенахь, АллахӀе цӀерашца доьхучу хенахьа, и доьхучу хенахь чӀогӀа деха аьлла-кх Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. «لا يقل أحدكم اللهم اغفر لي إن شئت», аьлла-кх Делан Элчано. Бухари, Муслим чохь деана хьадисехьа, ма олийла аш цхьаммо: «Я АллахӀ, хьайна лаахь геч де ахь суна, хьайна ца лаахь геч ма де ахь». Я хьайна лаахь къинхетам бе ахь суна, хьайна ца лаахь къинхетам ма бе ахь аьлла, ма олийла аш аьлла Делан Элчано. Шаьш доьхучу хенахьа, чӀогӀа дехийла аш АллахӀе. АллахӀана цхьа нуьцкъара цуьнга хӀума дайта са гоц шуна. Я АллахӀана ша деш долу хӀума цхьа хала дац шуна. Я цо даза а ца до шуна. Цунна хала хӀумма а дац шуна бохург ду иза. Цунна хала хӀумма а дац шуна, шаьш доьхучу хенахьа лекхара дерг доьхийла аша, шаьш доьхучу хенахь чӀогӀа а доьхийла аша, аьлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. И цунаха АллахӀана кхоччуш лерам барах хӀума ду иза. Тахана, масала, хьайна лаахь геч де, хьайна ца лаахь геч ма де бохуш долу къамел Делан Элчанца, сийлахь волчу АллахӀ Дала хьо цуьнга а вирзина, хьо доӀа дечу хенахь товш дац и къамел. Цунаха Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шаьш доьхучу хенахь иштта ма деха аьлла вайга. Иза доӀа дар гӀиллакх эр ду-кх вай, гӀиллакхашах гӀиллакх ду иза, хьарам ду иза, иза ала мегаш дац, АллахӀе хьо доьхуш валахьа, чӀогӀа деха аьлла Делан Элчано. ТӀаккха Ӏеха доьхуш хилахьа, ялсамане йоьхуш хилахь, лекхариг еха аьлла цо. То есть гӀийла дерг ма деха, лекхариг еха, АллахӀана хала дац хьуна ахь дехна дерг дала. ТӀаккха ахь дина долу доӀа, я хьуна цунах жоп хир ду хьуна, Делан Элчано ма-аллара, я хьуна тӀера цхьа вон юхатугӀур ду хьуна АллахӀ Дала, я къематдийнахьа хьайн терзан тӀехь карор ду хьуна и доӀа хьуна кху дуьнен чохь цунах жоп ца хилахьа а. والحمد لله رب العالمين.